Kugawulwa owaziwayo. Elo ke liqhalo. Xa kuthiwa kugawulwa owaziwayo kubhekiselwe emthini. Kugawulwa owaziwayo. Nasemithini xa kugawulwayo umntu ukhetha lowo awufunayo nacinga ukuba ulungile. Ukufa ke kunjalo kumka nabadumileyo nabafanelekileyo. Nodumileyo umele ukufa naye. NgesiNgesi singathi even the most renowned person must die. Umzekelo, kwenziwe amatiletile, amazwembezwembe, imizamo okokuba le nkosi ingafi. Kodwa akwanceda nto kuba kugawulwa owaziwayo. Enkosi.